mo kí yín o. Ǹjẹ́ ló mọ̀ pé àṣìpa òwe ni èkùrọ́ lálábàákú ẹ̀wà? Orúkọ tèmi ni Ọláìdé Àníkẹ́, ọmọ Akíntádé aya Akíntúndé, ìyálóde Gbàṣàníyì. Lórí ìkànnì yìí la ti máa ń kọ́ wa nípa èdè, ẹwà àti àṣà Yorùbá. Bẹ́ẹ̀ ni àṣìpa òwe ni èkùrọ́ lálábàákú ẹ̀wà. Èkùrọ́ jẹ́ ohun tí a máa ń rí lára ẹyìn tí a fọ epo kúrò lára rẹ̀. Nínú ẹyìn tá à ń fọ epo kúrò lára rẹ̀, kíní kan wà nínú ẹ̀ tó jẹ́ pé ó le koko báyìí. Tí a bá fọ ẹyìn tán, la máa ń rí kíní yẹn nínú ẹyìn. Ìyẹn ni wọ́n ń pè ní èkùrọ́. Ṣùgbọ́n tá a máa sọ pé èkùrọ́ lálábàákú ẹ̀wà, níbo wá ni ẹ̀wà wà, níbo ni èkùrọ́ wà? Kó papọ̀ mọ́ra wọn. Kòkòrò kan wà tó jẹ́ pé inú ẹ̀wà ló máa ń gbé. Ẹ̀wà tó bá ti pẹ́ nílé tó ti ju sílé, òun la máa ń rí kòkòrò yìí lára rẹ̀. Ó máa ń gbẹ́ ihò sí inú ẹ̀wà nígbà míì. Ẹ rí i pé tá a bá sè ẹ̀wà, a máa ń sè mọ́ ẹ̀wà náà ní gbogbo wa la ti jẹ́ rí. Kòkòrò yìí ni Yorùbá ń pè ní èkùrọ́. Ẹ rí i pé àmì kan náà ló ń bẹ lórí ẹ̀. Èkùrọ́, dòdòmí àti èkùrọ́, dòdòmí, nǹkan kan náà ló ń bẹ níbẹ̀. Ìdí nìyí tó fi jẹ́ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ máa ń ṣe òwe yẹn pa pé èkùrọ́ lálábàákú ẹ̀wà. Èkùrọ́ yìí inú ẹ̀wà ló máa ń wà. Ó ní à ń pè ní alábàákú ẹ̀wà torí pé bẹ́ẹ̀ bá ti ń ṣe ẹ̀wà sínú iná, òun náà ní ẹ̀ṣàn òun náà papọ̀ sínú iná. Ìdí nìyí tó fi sọ pé èkùrọ́ lálábàákú ẹ̀wà kì í ṣe èkùrọ́ o. Ṣé ẹ rí i pé Yorùbá dùn lédè, Yorùbá dùn láṣà. Yorùbá ládùn. Adùn ni Yorùbá. Yorùbá ládùn, adùn ni Yorùbá.